Hay una lealtad silenciosa, una que nunca firmaste, y te está costando la vida. Si has sentido este peso, esta obligación, no escrita de ser la versión de ti que otros necesitan, no estás solo. Formas parte de un linaje invisible de almas cuidadoras, de pilares fiables que aprendieron que amar significaba podarse a sí mismos. Aprendiste a cortar las ramas que crecían demasiado salvajes, las que buscaban un sol diferente, las que no encajaban en el jardín perfectamente diseñado por otros. El problema es que un árbol que solo se poda para complacer al jardinero, olvida cómo es dar fruto para sí mismo. Has estado sosteniendo un mundo que no es el tuyo, y tus raíces se están secando. Pero ¿qué ocurre cuando el jardinero ya no está para aplaudir tu perfecta quietud? ¿Qué pasa cuando la única agua que te queda es la que brota de tu propia tierra interior? Aquí es donde comienza el verdadero viaje. No con un acto de rebelión, sino con un susurro de agotamiento. Primero, ocurre en el cuerpo. Un cansancio que el sueño no repara. Una tensión en los hombros, como si llevaras el peso de expectativas ajenas. Es el lenguaje del cuerpo, diciendo lo que tu mente leal no se atreve a admitir: no puedo más. Aprendiste a ser el olivo fuerte y predecible, el que siempre da sombra, el que nunca pide nada. Tus padres, tu pareja, tus amigos, tu trabajo, todos encontraron refugio bajo tus ramas. Y tú te sentiste valioso en ese rol, te dio una identidad. El problema de una identidad prestada es que tienes que devolverla cada noche, y cada mañana el esfuerzo de volver a ponértela es un poco mayor. La semilla silvestre que vive en tu interior, esa esencia tuya que es indomable y única, no muere. Simplemente, espera. Espera pacientemente bajo capas de deberías, tienes que, y se espera de ti. Pero aquí es donde la trama se complica, esa lealtad se vuelve automática. Ya no necesitas que nadie te pida que te sacrifiques. Te has convertido en tu propio y más eficiente podador. Dices, sí, cuando tu alma grita, no. Aceptas proyectos que te drenan, mantienes relaciones que te asfixian, silencias tus propias necesidades para no ser una molestia. Crees que esto es nobleza. Crees que es amor. Pero es una forma lenta de autotraición. He observado este patrón en las personas más luminosas que conozco. Son faros para los demás, pero viven en una oscuridad autoimpuesta. Han construido vidas enteras, que son monumentos a la fiabilidad. Y en la quietud de la noche, cuando el aplauso cesa, y las luces se apagan, sienten un vacío aterrador. Se preguntan quiénes serían, si no fueran tan necesarios. La verdad es que tu necesidad de ser necesitado es la jaula más elegante que jamás hayas construido. Ahora, observa lo que ocurre a continuación. El universo, en su infinita sabiduría, no te dejará vivir una mentira para siempre. Empieza a enviar grietas, una enfermedad inesperada, una ruptura dolorosa, un despido que sacude tus cimientos. No son castigos, son invitaciones. Son la vida golpeando la maceta en la que has crecido, recordándote que tus raíces son más grandes de lo que te permites ser. Es en este punto de quiebre donde te enfrentas a la elección más importante de tu existencia. Seguir reparando la maceta rota, o atreverte a romperla por completo y sentir la tierra real bajo tus raíces por primera vez. El miedo que surge es inmenso. Es el miedo a la desaprobación. El miedo a que, si dejas de ser el olivo perfecto, los demás dejen de quererte. Temes que te llamen egoísta, ingrato, difícil, y aquí está la verdad más incómoda y liberadora: sí, lo harán. Y aquí es donde esto se vuelve relevante para ti. La decepción de los demás no es una señal de tu fracaso, sino la prueba irrefutable de tu liberación. Cuando alguien se decepciona porque has cambiado, no está reaccionando a quién eres ahora. Está de luto por la versión de ti que le era útil. Están lamentando la pérdida de la función que cumplías en su vida. No están viendo tu florecimiento, están viendo el espacio vacío que dejas en su jardín. Las tradiciones antiguas lo sabían. No hablaban de encajar, hablaban de florecer. Entendían que un roble no pide disculpas a un sauce, por no doblarse con el viento de la misma manera. Cada ser tiene su propia naturaleza, su propia verdad. Y el acto más sagrado es honrarla. Tu lealtad no es hacia las expectativas que otros proyectaron sobre ti. Tu lealtad primordial, la única que de verdad importa, es hacia esa semilla silvestre que te fue entregada al nacer.
Pero aquí está la hermosa paradoja. Cuando reúnes el valor para decepcionar, para trazar tus propios límites, para decir tu verdad con compasión pero sin disculpas, no destruyes relaciones. Las purificas. Las hiedras venenosas, aquellas conexiones basadas en la dependencia y la obligación, se secarán y caerán por sí solas. Pero las raíces verdaderas, las que se entrelazan con las tuyas desde un lugar de amor y respeto auténtico, se harán más fuertes. Descubrirás quién te ama por ser un jardín, y quién solo te quería por ser una valla. El acto de decepcionar es un filtro sagrado. Es la poda necesaria que finalmente permite que la luz del sol llegue a tu tronco, nutriendo lo que es real, lo que es tuyo. No se trata de quemar puentes. Se trata de dejar de ser el puente para que otros crucen sobre ti. Así que date permiso para ser un caos fértil en lugar de un orden estéril. Date permiso para que tus ramas crezcan torcidas y salvajes en busca de tu propia luz. Date permiso para ocupar espacio, para tener necesidades, para cambiar de opinión. La semilla silvestre en tu interior no anhela un jardín pequeño y ordenado, anhela un bosque, un ecosistema entero, con su propia lluvia, sus propias estaciones y su propia música incomprensible. Si sientes ese tirón, esa nostalgia por una tierra que aún no has pisado, escucha. Esa es tu brújula interna. Es la voz de tu alma recordándote el pacto que hiciste contigo misma antes de olvidar. Deja de ser el olivo perfecto en el jardín de otro. Conviértete en el paisaje. Conviértete en el territorio indómito donde tu alma, por fin, puede correr libre. Hay una lealtad silenciosa, una que nunca firmaste, y te está costando la vida. ¿Has sentido alguna vez ese peso? Esa obligación no escrita de ser el olivo perfecto en el jardín de otro, fuerte, fiable, inamovible, el refugio para todos, pero en secreto, un desierto para ti mismo. Si has sentido ese sutil agotamiento de sostener ramas que no te pertenecen, no estás solo. Formas parte de un jardín silencioso de almas que aprendieron a podarse a sí mismas para encajar, creyendo que la aceptación ajena era el único sol disponible. Aprendiste a cortar las ramas que crecían demasiado salvajes, las que buscaban una luz diferente, las que amenazaban con romper la perfecta simetría del jardín de otro. Y aquí reside la paradoja más cruel. El mundo te aplaude por tu sacrificio, te llaman buena persona, fiable, imprescindible, y ese aplauso se convierte en el sol artificial que te mantiene erguido, mientras tus raíces verdaderas, las que anhelan la tierra salvaje y sin cultivar, se mueren de sed en la oscuridad. Has construido una vida que es una obra de arte para los demás, pero una jaula para la semilla que llevas dentro. El problema es que un árbol que solo se poda para complacer al jardinero, olvida cómo es dar fruto para sí mismo. Has estado sosteniendo un mundo que no es el tuyo, y tus raíces están perdiendo el contacto con la tierra. Pero ¿qué ocurre cuando el aplauso cesa? ¿Qué pasa cuando te das cuenta de que el jardín que con tanto esmero cuidas, no es, y nunca ha sido, tu hogar? El viaje hacia esta lealtad silenciosa rara vez comienza con una gran decisión. Empieza en la infancia, con una observación, una lección no verbal. De niños, sois como pequeños sismógrafos emocionales, perfectamente calibrados para detectar qué os otorga seguridad y qué os la arrebata. Aprendéis rápidamente que ciertas ramas de vuestro ser, vuestra rabia, vuestra necesidad ruidosa, vuestra creatividad caótica, provocan incomodidad en los cuidadores de vuestro jardín. Y para sobrevivir, para aseguraros el amor y la pertenencia, comenzáis a podar. No es un acto consciente. Es instintivo. Es el primer pacto de silencio que firmáis con el mundo. Silenciaré las partes de mí que os incomodan, a cambio de vuestra aceptación. La semilla silvestre, vuestra esencia más pura, aprende su primera y más dolorosa lección. Para ser amada, no debe crecer libremente. Y aquí es donde el mecanismo se vuelve brillante y trágico a la vez. Al llegar a la edad adulta, ya no necesitáis a un jardinero externo. Os habéis convertido en vuestros propios y más eficientes podadores. La lealtad se ha interiorizado. Se ha convertido en un piloto automático que dirige vuestras decisiones sin que os deis cuenta. Conocí a un hombre, un arquitecto de renombre, que diseñaba espacios de una belleza sobrecogedora para sus clientes. Creaba hogares que eran santuarios de luz y paz. Su identidad entera estaba construida sobre su capacidad para dar a los demás el refugio perfecto.
Su casa interior, sin embargo, estaba en ruinas. Un día, tras un colapso por agotamiento extremo, su médico le hizo una pregunta sencilla. ¿Qué te gusta hacer solo para ti? Y él no supo qué responder. Se dio cuenta de que había podado cada rama de su propio deseo, cada brote de alegría personal, hasta el punto de no reconocer su propio paisaje interior. Vivía en el jardín de otros de forma tan completa que había olvidado que él también necesitaba una tierra donde echar raíces. Ahora observad lo que sucede en el cuerpo cuando la mente insiste en mantener este pacto. Esa semilla silvestre no muere, es pura energía vital. Y la energía no se destruye, solo se transforma. Cuando no se le permite crecer hacia la luz en forma de vuestra verdad, de vuestra pasión, de vuestros límites, esa energía se vuelve hacia adentro. Se manifiesta como una ansiedad sin nombre, una fatiga crónica que el sueño no alivia, dolores de cabeza, problemas digestivos, una tensión constante en los hombros. Estos no son fallos de vuestro sistema. Son mensajes. Son los brotes de la semilla silvestre intentando atravesar el hormigón de vuestros deberías. Vuestro cuerpo os está gritando la verdad que vuestra lealtad os prohíbe admitir. Este jardín es demasiado pequeño, me estoy asfixiando. Pero la vida es infinitamente compasiva en su insistencia. Si no escucháis los susurros del cuerpo, empezará a usar un megáfono. Y aquí es cuando aparecen las grietas externas. Una relación que se rompe a pesar de todos vuestros sacrificios. Un despido inesperado en ese trabajo donde erais imprescindibles. Una crisis que sacude los cimientos de esa identidad tan cuidadosamente construida. Estos no son castigos. Son terremotos sagrados, diseñados para agrietar los muros de vuestro jardín. Os obligan a deteneros. Os obligan a mirar las grietas, y a preguntaros por la solidez de la estructura que habéis construido. Habéis pasado toda una vida reforzando los muros de ese jardín, creyendo que os protegían. Pero aquí es donde la verdad se invierte por completo. Esos muros nunca fueron para protegeros del mundo, siempre fueron para proteger al mundo de vuestra inmensidad. Y aquí es donde el verdadero terror se instala. No es el miedo a lo desconocido, es el miedo a lo muy conocido, la desaprobación, el ceño fruncido de un padre, el silencio dolido de una pareja, el comentario pasivo-agresivo de un amigo que dice, has cambiado, temes que te llamen egoísta, ingrato, difícil. Y aquí está la verdad que nadie te cuenta, sí, es muy probable que lo hagan. Porque tu transformación es un espejo incómodo. Les obliga a ver los barrotes de sus propias jaulas, y es más fácil llamarte egoísta que admitir que ellos también anhelan un bosque que no se atreven a buscar. Tu libertad es para ellos una acusación silenciosa. Observa lo que ocurre en la dinámica social. Has mantenido durante años un contrato no escrito. El contrato de ser la persona fiable, la que siempre está, la que no da problemas. Tu identidad se fusionó con esa función. Cuando empiezas a honrar la semilla silvestre, no solo estás cambiando tú, estás rompiendo unilateralmente ese contrato. Y la otra parte, que se beneficiaba de sus términos, se siente traicionada. No entienden que no estás traicionándolos a ellos, sino que estás dejando de traicionarte a ti mismo. Creen que el olivo se está rebelando, cuando en realidad el olivo simplemente está recordando que su naturaleza no es ser una escultura quieta, sino un ser vivo en constante expansión. Tu crecimiento se percibe como una agresión, porque amenaza el ecosistema de la dependencia que, sin darte cuenta, ayudaste a construir. Pero aquí es donde la verdad más incómoda y liberadora emerge. La decepción de los demás no es la prueba de tu fracaso. Es la brújula que te indica que por fin vas en la dirección correcta. Es el eco de las cadenas que se rompen. Cuando alguien se decepciona porque has puesto un límite, porque has dicho no, porque has elegido tu paz por encima de su comodidad, no está reaccionando a la persona en la que te estás convirtiendo. Está de luto por la versión de ti que le era útil. Están lamentando la pérdida de la función que cumplías en su vida, no la emergencia de tu ser auténtico. No ven tu florecimiento, solo ven el espacio vacío que dejas en su jardín perfectamente controlado. Las tradiciones de sabiduría ancestral lo entendían de una forma muy clara. No hablaban de encajar, hablaban de florecer según la propia naturaleza. Un roble no pide disculpas a un sauce por no doblarse con el viento de la misma manera. Un águila no se disculpa ante un topo por necesitar el cielo. Y ahora, en tu mundo, esto se traduce en algo fundamental.
Tu lealtad primordial no es hacia el jardín, tu única lealtad sagrada es hacia la semilla. El acto de decepcionar, entonces se convierte en un acto de claridad. Es un fuego purificador. Las conexiones basadas en la obligación, en la dependencia, en la utilidad. Esas son las hiedras venenosas que se han enroscado en tu tronco, no soportan el calor de tu verdad, se secarán y caerán por sí solas. Y aquí viene lo más hermoso. Después del fuego, la tierra queda fértil. Cuando las hiedras se han ido, descubres qué raíces estaban verdaderamente entrelazadas con las tuyas. Descubres quién te ama por ser un ecosistema, y quién solo te quería por ser una valla. Es un proceso que puede sentirse solitario al principio. El silencio después de que el aplauso condicionado cesa puede ser ensordecedor. Pero es un silencio limpio. Un silencio honesto. Es el espacio necesario para que puedas por primera vez escuchar el sonido de tu propio viento moviendo tus propias hojas. Pregúntate, ¿quién se queda a tu lado no porque te necesite, sino porque disfruta de tu sombra, de tu fruto, de tu simple y magnífica existencia, sin importar cuán torcidas y salvajes crezcan tus ramas? Este es el gran filtro. La valentía de decepcionar no es un acto de destrucción, sino de discernimiento. Es la forma en que la vida te ayuda a podar lo que no es tuyo, para que la luz del sol pueda por fin llegar a tu tronco, nutriendo lo que es real, lo que es eterno, lo que es innegociablemente tú. No estás quemando puentes, estás dejando de ser el puente, para que otros crucen constantemente sobre ti. Y en la otra orilla, empiezas a vislumbrar una tierra que te resulta extrañamente familiar. Es el paisaje que tu alma siempre ha sabido que era su hogar. Pero aquí reside la belleza de este aparente sacrilegio, aquí es donde la trama se invierte por completo. Creías que al decepcionar, al romper esa lealtad silenciosa, crearías un vacío. Un espacio de pérdida. Un silencio aterrador donde antes había aplausos. Y sí, por un momento, hay silencio. Pero no es el silencio del vacío. Es el silencio de la tierra fértil esperando la semilla. No creas un vacío. Creas un claro en el bosque. Un espacio sagrado donde la luz del sol, por primera vez en décadas, puede tocar la tierra directamente. Y en esa tierra, bañada por una luz que es tuya, la semilla silvestre no solo germina. Estalla. Lo que temías como un final es, en realidad, la única condición posible para un verdadero comienzo. Y aquí es donde la metáfora del árbol alcanza su plenitud. Un árbol que honra su naturaleza salvaje no solo crece más alto, se convierte en un lugar, se convierte en un ecosistema. Sus raíces, al expandirse, airean la tierra para otros. Sus ramas dan cobijo a formas de vida que nunca habrías imaginado. Suelta semillas que el viento lleva a lugares desconocidos, creando nuevos bosques. Su sombra cambia con las estaciones, ofreciendo un refugio dinámico, vivo, real. Dejas de ser una escultura predecible en un jardín ajeno, y te conviertes en un paisaje en constante creación. Y aquí descubres la verdad más profunda sobre el amor y la conexión. Quienes solo amaban la escultura por su quietud y su utilidad, se habrán ido. Y su partida es un regalo. Pero quienes aman el bosque, quienes se sienten en casa en lo salvaje, se acercarán. Se sentarán bajo tus ramas, no para podarte, sino para escuchar el sonido del viento en tus hojas. Son las almas que no tienen miedo de tu inmensidad, porque reconocen en ella el eco de la suya propia. Así que, date permiso para ser un caos fértil en lugar de un orden estéril. Date permiso para que tus ramas crezcan torcidas y salvajes en su búsqueda de tu propia luz. Date permiso para ocupar espacio, para tener necesidades, para cambiar de opinión, para soltar hojas muertas sin pedir disculpas. La semilla silvestre en tu interior no anhela un jardín pequeño y ordenado. Anhela un bosque. Un ecosistema entero, con su propia lluvia, sus propias estaciones y su propia música incomprensible para quienes solo saben de simetría. Si sientes ese tirón, esa nostalgia por una tierra que aún no has pisado, escucha. Esa es tu brújula interna. Es la voz de tu alma recordándote el pacto que hiciste contigo misma, mucho antes de aprender a decir sí, cuando querías decir no. Es la llamada de vuelta a tu verdadero territorio. Así que deja de podar, deja de disculparte por la sombra que proyectas o el espacio que ocupas. Tu lealtad primordial,
la única que de verdad importa, no es hacia el jardinero, es hacia la semilla. Date permiso para sentir la nostalgia de esa tierra salvaje que te llama desde dentro. Escúchala. No es una fantasía. Es un recuerdo. Un recuerdo del pacto que hiciste con tu alma, antes de que te enseñaran a construir vallas, y a llamar hogar a una maceta. Ese pacto sigue vivo. Late bajo tu piel, esperando la primera grieta en el hormigón para brotar. Porque aquí está la verdad final, la que lo cambia todo. No estás aquí para ser un árbol solitario y perfecto en la colección de nadie. Estás aquí para ser el territorio. Estás aquí para ser el suelo fértil que acoge todas las estaciones, la lluvia impredecible que limpia lo viejo, el sol que se abre paso entre las hojas más densas. Estás aquí para ser el hogar de tus propias bestias salvajes, de tus ríos secretos y de tus silencios profundos. El lugar donde tu verdad puede, por fin, echar raíces y respirar. Un lugar sin mapas porque tú eres la brújula. Un lugar sin vallas, porque tú eres la frontera y el horizonte. Tu alma no anhela un lugar en el mundo, anhela ser un mundo. Deja de intentar encajar en un jardín cuando naciste para ser un paisaje. Un paisaje completo, con sus cimas y sus valles, con su luz y su oscuridad. El mundo no necesita otro olivo perfectamente podado, inmóvil y obediente. Ya tiene suficientes monumentos al miedo. Lo que necesita, lo que tu alma anhela desesperadamente, es el sonido de tu bosque entero, creciendo salvaje y libre en la noche,